Líkamsræktarstöð. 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 Undirrita. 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 Tónalegur. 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 Hósti. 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 Erfitt. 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 Örlítið. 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 Svangur. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Tungumál. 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 Dauður. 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 Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Undirrita. Undirrita. Tónalegur. Tónalegur. Hósti. Hósti. Erfitt. Erfitt. Örlítið. Örlítið. Svangur. Svangur. Í gegnum. Í gegnum. Tungumál. Tungumál. Dauður. Dauður. Skipstjóri. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Kastala. Kastala. Kastala.
Kastala. Kasta. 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 Fortíð. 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 Segull. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Vinkjarnlegur. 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 Segja. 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 Skipstjóri. Skipstjóri. Einu sinni. Einu sinni. Vegna þess að. Vegna þess að. Kastala. Kastala. Kasta. Kasta. Fortíð. Fortíð. Segull. Segull. Breiða út. Breiða út. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Segja. Segja. Gefa. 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 Löngun. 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 Neitt. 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 Úlfur. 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 Veit. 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 Inngangur. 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 Þorp. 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 Andstæða. Andstæða.
Andstæða. Andstæða. Ungur. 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 Aftur. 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 Gefa. Gefa. Löngun. Löngun. Neitt. Neitt. Úlfur. Úlfur. Veit. Veit. Inngangur. Inngangur. Þorp. Þorp. Andstæða. Andstæða. Ungur. Ungur. Aftur. Aftur. Telja. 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 Miðja. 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 Blása. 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 Augnablik. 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 Sjötta. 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 Leikhús. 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 Engill. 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 Ennþá. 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 Friður. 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 Lím. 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 Telja. Telja. Miðja. Miðja. Blása.
Blása. Augnablik. Augnablik. Sjötta. Sjötta. Leikhús. Leikhús. Engill. Engill. Ennþá. Ennþá. Friður. Friður. Lím. Lím. Björt. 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 Orsök. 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 Lengra. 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 Aldrei. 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 Áhorfendur. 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 Bilen. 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 Heira. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Markmið. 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 Vasaklútur. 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 Björt. Björt. Orsök. Orsök. Lengra. Lengra. Aldrei. Aldrei. Áhorfendur. Áhorfendur. Bilen. Bilen. Heyra. Heyra. Koma inn. Koma inn. Markmið. Markmið. Vasaklútur. Vasaklútur.
Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Trust. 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 Þakka. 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 Nagli. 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 Lif. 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 Ámittli. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Bítu. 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 Nútíma. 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 Sova. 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 Búa til. Búa til. Trust. Trust. Þakka. Þakka. Nagli. Nagli. Lif. Lif. Ámittli. Ámittli. Á meðan. Á meðan. Bítu. Bítu. Nútíma. Nútíma. Sofa. Sofa. Grínisti. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. F. F. F.
F. Tannkrem. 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 Síðan. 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 Halda. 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 Þreyttur. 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 Sópa. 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 Fyrst. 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 Grínisti. Grínisti. Reiðufé. Reiðufé. Nú þegar. Nú þegar. F. F. Tannkrem. Tannkrem. Síðan. Síðan. Halda. Halda. Þreyttur. Þreyttur. Sópa. Sópa. Fyrst. Fyrst. Sólríka. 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 Neita. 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 Gönguferðir. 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 Hræðinlegt. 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 Kraftaverk. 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 Vatnið. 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 Sjönda. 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 Hefðbundin. Hefðbundin.
Hefðbundin. Hefðbundin. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hvað? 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 Sólríka. Sólríka. Neita. Neita. Gönguferðir. Gönguferðir. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Kraftaverk. Kraftaverk. Vatnið. Vatnið. Sjöunda. Sjöunda. Hefðbundin. Hefðbundin. Hér að framan. Hér að framan. Hvað? Hvað? Þungur. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Gróft. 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 Foreldrar. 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 Ódýr. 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 Ræðu. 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 Feimin. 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 Krakki. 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 Sveifla. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Þungur. Þungur. Við hliðin á. Við hliðin á. Gróft.
Gróft. Foreldrar. Foreldrar. Ódýr. Ódýr. Ræðu. Ræðu. Feimin. Feimin. Krakki. Krakki. Sveifla. Sveifla. Kveikja á. Kveikja á. Tannpína. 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 Áttunda. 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 Alvöru. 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 Við. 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 Teikna. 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 Heiðarlegur. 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 Klæðast. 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 Blokk. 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 Umönnun. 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 Kvarta. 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 Tannpína. Tannpína. Áttunda. Áttunda. Alvöru. Alvöru. Við. Við. Teikna. Teikna. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Klæðast. Klæðast. Blokk. Blokk. Umönnun. Umönnun. Kvarta. Kvarta.
Þótt. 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 Túnfiskur. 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 Afrita. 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 Sapna. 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 Þjóna. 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 Hrættur. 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 Gleyma. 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 Þyrla. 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 Vitlaus. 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 Kartöflu. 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 Þótt. Þótt. Túnfiskur. Túnfiskur. Afrita. Afrita. Safna. Safna. Þjóna. Þjóna. Hrættur. Hrættur. Gleyma. Gleyma. Þyrla. Þyrla. Vitlaus. Vitlaus. Kartöflu. Kartöflu. Ellefta. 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 Kúla. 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 Skál. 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 Pakki. Pakki. Pakki.
Parque. Trua. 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 Æventýri. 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 Bara. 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 Sandur. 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 Saga. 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 Saman. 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 Ellefta. Ellefta. Kúla. Kúla. Skál. Skál. Pakki. Pakki. Trúa. Trúa. Ævintýri. Ævintýri. Bara. Bara. Sandur. Sandur. Saga. Saga. Saman. Saman. Erlendum. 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 Þjóta. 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 Teiknimynd. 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 Rúm. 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 Útskýra. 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 Veltu. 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 Öld. Öld.
Öld. Öld. Lá. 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 Greiði. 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 Erlendum. Erlendum. Þjóta. Þjóta. Um. Teiknimynd. Teiknimynd. Rúm. Rúm. Útskýra. Útskýra. Veltu. Veltu. Öld. Öld. Lá. Lá. Greiði. Greiði. Körfubolti. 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 Búast. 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 Bráð. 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 Setning. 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 Tilheyra. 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 Oft. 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 Fljótlega. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Finna. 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 Kjósa. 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 Körfubolti. Körfubolti. Búast. Búast. Bráð.
Bráð. Setning. Setning. Tilheyra. Tilheyra. Oft. Oft. Fljótlega. Fljótlega. Á bak við. Á bak við. Finna. Finna. Kjósa. Kjósa. Standa. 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 Baðherbergi. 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 Hillu. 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 Opinber. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Hátt. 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 Mikilvægt. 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 Undarlegt. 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 Hált. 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 Reglíf. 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 Standa. Standa. Baðherbergi. Baðherbergi. Hillu. Hillu. Opinber. Opinber. Koma með. Koma með. Hátt. Hátt. Mikilvægt. Mikilvægt. Undarlegt. Undarlegt. Hált. Hált. Reglíf. Reglíf.
Afiða. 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 Íkring. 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 Skák. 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 Vinna. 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 Munur. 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 Kolkrabba. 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 Fagna. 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 Súkkulaði. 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 Pinta. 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 Risaela. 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 Afiða. Afiða. Íkring. Íkring. Skák. Skák. Vinna. Vinna. Munur. Munur. Kolkrabba. Kolkrabba. Fagna. Fagna. Súkkulaði. Súkkulaði. Pinta. Pinta. Risaela. Risaela. Frægur. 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 Höndla. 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 Kóla. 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 Nokkrir. Nokkrir. Nokkrir.
Nokkrið. Hvers. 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 Herra. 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 Úti. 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 Höfuðverkur. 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 Kenna. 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 Öðlast. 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 Frægur. Frægur. Höndla. Höndla. Kóla. Kóla. Nokkrið. Nokkrið. Hvers. Hvers. Herra. Herra. Úti. Úti. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Kenna. Kenna. Öðlast. Öðlast. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Flýja. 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 Notæft. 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 Dýrmætur. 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 Sundl. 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 Japanska. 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 Vista. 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 Gæti. Gæti.
Gæti. Gæti. Jafnvel. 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 Pósthús. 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 Enka aðila. Enka aðila. Flýja. Flýja. Notæft. Notæft. Dýrmætur. Dýrmætur. Sundl. Sundl. Japanska. Japanska. Vista. Vista. Gæti. Gæti. Jafnvel. Jafnvel. Pósthús. Pósthús. Vekkur. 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 Verða. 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 Láta. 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 Hata. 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 Bænum. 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 Tungu. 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 Engin. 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 Framboð. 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 Hávar. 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 Flugmaður. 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 Vekkur. Vekkur. Verða. Verða. Láta.
Láta. Hata. Hata. Bænum. Bænum. Tungu. Tungu. Engin. Engin. Framboð. Framboð. Hávar. Hávar. Flugmaður. Flugmaður. Sýksalkalína. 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 Móta. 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 Markaður. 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 Skríða. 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 Tölva. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Endurheimta. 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 Ótti. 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 Skipta. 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 Magaverkur. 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 Sýksalkalína. Sýksalkalína. Móta. Móta. Markaður. Markaður. Skríða. Skríða. Tölva. Tölva. Í uppnámi. Í uppnámi. Endurheimta. Endurheimta. Ótti. Ótti. Skipta. Skipta. Magaverkur. Magaverkur.
Útsýni. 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 Neta. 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 Kalla. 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 Duglegir. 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 Lána. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hæð. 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 Sapp. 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 Bæði. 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 En. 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 Útsýni. Útsýni. Neta. Neta. Kalla. Kalla. Duglegir. Duglegir. Lána. Lána. Hvers vegna? Hvers vegna? Hæð. Hæð. Sapp. Sapp. Bæði. Bæði. En. En. Eitthvað. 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 Eldhús. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Þægilegt. Þægilegt. Þægilegt.
Þægilegt. Höll. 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 Hamar. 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 Eja. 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 Strand. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Sammála. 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 Eitthvað. Eitthvað. Eldhús. Eldhús. Fara framhjá. Fara framhjá. Þægilegt. Þægilegt. Höll. Höll. Hamar. Hamar. Eyja. Eyja. Strönd. Strönd. Annað hvort. Annað hvort. Sammála. Sammála. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Uppskeru. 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 Fjársjóður. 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 Berg. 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 Fyrirgefa. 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 Gatt. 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 Allavega. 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 Takmörk. Takmörk.
Takmörk. Takmörk. Hnerra. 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 Annars. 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 Skiftast á. Skiftast á. Uppskeru. Uppskeru. Fjársjóður. Fjársjóður. Berg. Berg. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Allavega. Allavega. Takmörk. Takmörk. Hnerra. Hnerra. Annars. Annars. Ljóð. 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 Alltaf. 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 Flucht. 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 Krücke. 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 Olusk. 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 Ungfru. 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 Ekkert. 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 Nefna. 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 Hlusta. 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 Trubla. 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 Ljóð. Ljóð. Alltaf. Alltaf. Fljótt.
Flucht. Krücke. Krücke. Olusk. Olusk. Ungfrú. Ungfrú. Ekkert. Ekkert. Nefna. Nefna. Hlusta. Hlusta. Trubla. Trubla. Snjallt. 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 Himinn. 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 Ita. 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 Klifra. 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 Matvöruverslun. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Bíómynd. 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 Sigla. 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 Þeirra. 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 Rólegur. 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 Snjallt. Snjallt. Himinn. Himinn. Ýta. Ýta. Klifra. Klifra. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Bíómynd. Bíómynd. Sigla. Sigla. Þeirra. Þeirra. Rólegur. Rólegur.
Mars. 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 Hreyfing. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Happen. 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 Rífast. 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 Kæru. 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 Kínverska. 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 Annar. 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 Mars. Mars. Hreyfing. Hreyfing. Hver sem er. Hver sem er. Taka þátt. Taka þátt. Rugla saman. Rugla saman. Heppin. Heppin. Rífast. Rífast. Kæru. Kæru. Kínverska. Kínverska. Annar. Annar. Hver. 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 Könguló. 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 Heimskur. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig.
Æfa sig. Venjulega. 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 Fylgja. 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 Meiða. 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 Höfuðborg. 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 Virðingu. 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 Vandræðalegur. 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 Hver. Hver. Könguló. Könguló. Heimskur. Heimskur. Æfa sig. Æfa sig. Venjulega. Venjulega. Fylgja. Fylgja. Meiða. Meiða. Höfuðborg. Höfuðborg. Virðingu. Virðingu. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Áætlun. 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 Leiðilegur. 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 Gras. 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 Sína. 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 Virðast. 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 Franska. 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 Jarðvegur. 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 Flytja. Flytja.
Flytja. Flytja. Snyrtilegur. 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 Poka. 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 Áætlun. Áætlun. Leiðilegur. Leiðilegur. Gras. Gras. Sína. Sína. Byrðast. Byrðast. Franska. Franska. Jarðvegur. Jarðvegur. Flytja. Flytja. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Poka. Poka. Eiga. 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 Frí. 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 Met. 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 Hiti. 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 Myrkur. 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 Hunsa. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Gjöf. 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 Ferð. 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 Innihalda. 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 Eiga. Eiga. Frí. Frí. Met.
Met. Hitte. Hitte. Myrkur. Myrkur. Hunsa. Hunsa. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Gjöf. Gjöf. Ferð. Ferð. Innihalda. Innihalda. Dagblað. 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 Vandræði. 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 Vaxa. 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 Vilt. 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 Vinsamlegast. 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 Sulta. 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 Alveg. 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 Fljótur. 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 Vinsæll. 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 Bað. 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 Dagblað. Dagblað. Vandræði. Vandræði. Vaxa. Vaxa. Vilt. Vilt. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Sulta. Sulta. Alveg. Alveg. Fljótur. Fljótur. Vinsæll. Vinsæll. Bað. Bað.
Fylla. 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 Hönnuður. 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 Þjófur. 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 Nó. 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 Fjórða. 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 Vondur. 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 Manneskja. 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 Súr. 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 Passa. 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 Fylla. Fylla. Hönnuður. Hönnuður. Þjófur. Þjófur. Nó. Nó. Fjórða. Fjórða. Gegn. Gegn. Vondur. Vondur. Manneskja. Manneskja. Súr. Súr. Passa. Passa. Dagsetning. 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 Hækka. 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 Skína. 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 Fingur. Fingur. Fingur.
Fingur. Velja. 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 Sitja. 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 Einhver. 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 Sölu. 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 Fær. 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 Fá. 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 Dagsetning. Dagsetning. Hækka. Hækka. Skína. Skína. Fingur. Fingur. Velja. Velja. Sitja. Sitja. Einhver. Einhver. Sölu. Sölu. Fær. Fær. Fá. Fá. Slys. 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 Nágranni. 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 Efni. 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 Málmur. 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 Par. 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 Sleppa. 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 Uppáhalds. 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 Fyrirgefningu. Fyrirgefningu.
Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Fela. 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 Pita. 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 Slis. Slis. Nágranni. Nágranni. Efni. Efni. Málmur. Málmur. Par. Par. Sleppa. Sleppa. Uppáhalds. Uppáhalds. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Fela. Fela. Bíta. Bíta. Án. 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 Sprunga. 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 Taka. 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 Hringur. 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 Tvöfalt. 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 Fjara. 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 Knúsa. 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 Þvottahús. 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 Öðruvísi. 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 Mynd. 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 Án. Án. Sprunga. Sprunga. Taka.
Taka. Hringur. Hringur. Tvöfalt. Tvöfalt. Fjara. Fjara. Knúsa. Knúsa. Þvottahús. Þvottahús. Öðruvísi. Öðruvísi. Mynd. Mynd. Áhugamál. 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 Bílskúr. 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 Þörf. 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 Svo. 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 Kynna. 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 Rík. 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 Stemma. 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 Sætur. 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 Skáp. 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 Rétt. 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 Áhugamál. Áhugamál. Bílskúr. Bílskúr. Þörf. Þörf. Svo. Svo. Kynna. Kynna. Rík. Rík. Stemma. Stemma. Sætur. Sætur. Skáp. Skáp. Rétt. Rétt.
Augljóslega. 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 Frumskógur. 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 Verkfall. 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 Xylófón. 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 Hljóður. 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 Sjúkrahús. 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 Sem. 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 Lífið. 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 Leyfa. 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 Íkorna. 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 Augljóslega. Augljóslega. Frumskógur. Frumskógur. Verkfall. Verkfall. Xylófón. Xylófón. Hljóður. Hljóður. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Sem. Sem. Lífið. Lífið. Leyfa. Leyfa. Íkorna. Íkorna. Hugrekki. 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 Jól. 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 Mun. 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 Hrópa. Hrópa. Hrópa.
Hrópa. Fyrirtæki. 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 Leigubíl. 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 Skjóta. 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 Stutt. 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 Latur. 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 Tjörn. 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 Hugrekki. Hugrekki. Jól. Jól. Mun. Mun. Hrópa. Hrópa. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Leigubíl. Leigubíl. Skjóta. Skjóta. Stutt. Stutt. Latur. Latur. Tjörn. Tjörn. Skref. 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 Stykki. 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 Rulla. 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 Reiður. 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 Verð. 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 Varlega. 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 Mest. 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 Almennt. Almennt.
Almennt. Almennt. Keppninni. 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 Lesa. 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 Skref. Skref. Stykki. Stykki. Rulla. Rulla. Reiður. Reiður. Verð. Verð. Varlega. Varlega. Mest. Mest. Almennt. Almennt. Keppninni. Keppninni. Lesa. Lesa. Greiða. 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 Skilja. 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 Gott. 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 Stærð. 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 Fullkomin. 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 Hækkaði. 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 Tegund. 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 Heimurinn. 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 Fjórðungur. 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 Brjóta. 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 Greiða. Greiða. Skilja. Skilja. Gott.
Gott. Stærð. Stærð. Fullkomin. Fullkomin. Hækkaði. Hækkaði. Tegund. Tegund. Heimurinn. Heimurinn. Fjórðungur. Fjórðungur. Brjóta. Brjóta. Byggja. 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 Betra. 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 Viðgerð. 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 Gott. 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 Sjúkrabíll. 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 Klárt. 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 Haf. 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 Einmana. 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 Nema. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Byggja. Byggja. Betra. Betra. Viðgerð. Viðgerð. Gott. Gott. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Klárt. Klárt. Haf. Haf. Einmana. Einmana. Nema. Nema. Taka eftir. Taka eftir.
Daglega. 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 Venja. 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 Verkfræðingur. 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 Nemandi. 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 Sviði. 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 Eyða. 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 Hugur. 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 Saltur. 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 Mæla. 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 Undra. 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 Daglega. Daglega. Venja. Venja. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Nemandi. Nemandi. Sviði. Sviði. Eyða. Eyða. Hugur. Hugur. Saltur. Saltur. Mæla. Mæla. Undra. Undra. Peninga. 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 Viss. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Slæmt. Slæmt. Slæmt.
Slæmt. Inni. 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 Starf. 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 Aðeins. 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 Deila. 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 Mikill. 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 Bitur. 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 Peninga. Peninga. Viss. Viss. Flýttu þér. Flýttu þér. Slæmt. Slæmt. Inni. Inni. Starf. Starf. Aðeins. Aðeins. Deila. Deila. Mikill. Mikill. Bitur. Bitur. Kettlingur. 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 Back. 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 Ríkur. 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 Slétt. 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 Þetta. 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 Orðabók. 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 Mikið. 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 Giftast. Giftast.
Giftast. Giftast. Ýmsar. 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 Útskrifast. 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 Kettlingur. Kettlingur. Ríkur. Ríkur. Slétt. Slétt. Þetta. Þetta. Orðabók. Orðabók. Mikið. Mikið. Giftast. Giftast. Ýmsar. Ýmsar. Útskrifast. Útskrifast. Annað. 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 Læsa. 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 Ljúfengur. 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 Sirkus. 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 Blóð. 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 Strax. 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 Verður. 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 Vel. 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 Tár. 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 Hugsa. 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 Annað. Annað. Læsa. Læsa. Ljúfengur.
Ljúfengur. Sirkus. Sirkus. Blóð. Blóð. Strax. Strax. Verður. Verður. Vel. Vel. Tár. Tár. Hugsa. Hugsa. Mæta. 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 Tvisvar. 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 Tjá. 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 Hvar. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Kóróna. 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 Háskóli. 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 Má. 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 Festa. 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 Lína. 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 Mæta. Mæta. Tvisvar. Tvisvar. Tjá. Tjá. Hvar. Hvar. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Kóróna. Kóróna. Háskóli. Háskóli. Má. Má. Festa. Festa. Lína. Lína.
Sársauki. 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 Sigurvegari. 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 Stöð. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Hellir. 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 Borð. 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 Ferðast. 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 Klóra. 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 Hættulegt. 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 Bekknum. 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 Sársauki. Sársauki. Sigurvegari. Sigurvegari. Stöð. Stöð. Halda áfram. Halda áfram. Hellir. Hellir. Borð. Borð. Ferðast. Ferðast. Klóra. Klóra. Hættulegt. Hættulegt. Bekknum. Bekknum. Röð. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Meðal. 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 Vísindi. Vísindi. Vísindi.
Vísindi. Diskur. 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 Draga. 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 Olja. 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 Lika. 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 Vakante. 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 Áhugavert. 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 Röð. Röð. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Meðal. Meðal. Vísindi. Vísindi. Diskur. Diskur. Draga. Draga. Olja. Olja. Líka. Líka. Vakandi. Vakandi. Áhugavert. Áhugavert.